Еицырдыруа аԥсуа арккаҩы Фома Ешба имаҭа Ҭамара Иуан-иԥҳа агәаӷьра злаз, зажәа ылҵуаз, аԥхьагылаҩ, зыԥсадгьыл бзиа избоз лакәын. Лара 1982 шықәса инаркны 1998 шықәсанӡа Аԥсны аҵара министрс дыҟан. Лхаан аҵара аизырҳара аганахьала иҟаҵаз рацәан, акырӡа ашколқәа ргылан. Еиҵалааӡаз арҵаҩцәа бзиақәа, илыргылаз ашколқәа, уигьы ишԥа, есымша дықәԥон, есымша иҿыҵыхтәын, есымша уа иааины иааугар акәын уи аҭагылазаашьа, уи лара илылшон, илылшеит. Ҭамара Коӷониа лажәа иазыӡырҩуан, лара аҟыбаҩ ҷыда лылан, акадртә зҵаарақәа рыӡбашьа дақәшәон, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аусура ҳәа иналгоз ауаа дырны иалылхуан, аусура илыдылкылоз зегьы ҭакԥхықәрала рус иазнеиуан, убри алагьы аҵарадырра аизырҳараҿы ллагала дууп. Агәалашәароуп имԥсуа. Ауаҩытәыҩса имԥсуа уаҩ дыҟаӡам, аха ауаҩы иҟаиҵахьоу, дызнысыз имҩа, зхамышҭуа ыҟанаҵы, аҭоурых аҟны ихьӡгьы нхоит, абиԥарақәагьы ирымардоит. Убас еиԥш зыхьӡ наунагӡа инхо лакәны дыҟазаауеит Ҭамара Иван-иԥҳа Ҭарба Коӷониа. 20 шықәса инарзынаԥшуа аҵара министрс аус зуаз, 50 инареиҳаны ҳаԥсуа школқәа рхыбрақәа ма аиҭарҿыцра, ма аргылара зылшаз. Шәазхәыци, аҽы дақәтәаны, ақыҭақәа рҟны амҩа ахьнагамыз, аҽы дақәтәаны ицоз Ҭамара Иван-иԥҳа. Заҟа школ дырҭаауаз, дахьнеиуа дара рыбызшәала драцәажәон, аерман школзар, ерман бызшәала. Естон школзар, урҭгьы ус еиԥш иҟоу ашколқәа ыҟан, иҟоуп иахьагьы, естон бызшәала. Қырҭуа школзар, қырҭ бызшәала. Агырцәа рҟны днеиуазар, агыруа бызшәала. Аха зегь акы акәын, бираҟ ҟаԥшьны илкыз лара лыԥсуа бызшәа акәын, лара лыԥсуара акәын, лара лбираҟ, уи ла лыԥсҭазаара акәын Аԥсны. Агәаларшәаратә усмҩаԥгатә еицеиҿыркааит Ҭамара Иуан-иԥҳа ибзианы дыздыруаз ауаажәлари рхаҭарнакцәеи Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи. Сара хаҭала дсыздырӡомызт, аха иахьынӡасаҳаз, иахьынӡасзеиҭарҳәаз, даара уаҩ дуун, пату ду зқәыз, џьабаа дуӡӡа збахьаз уаҩ лакәын. Арҵаҩра мацара акәымкәа, аха Аԥсны аџьабаа азылбеит, кыр шықәса аҵара министрс аус луит. 10 шықәса иҭагӡаны 54 школ еиҭашьақәлыргылеит, мамзаргьы ҿыцны идыргылеит лара лнапхгарала. Ижәдыруеит, даараӡа иуадаҩын уи аамҭазы ақырҭцәа амчра анрымаз аусура. Убри лылшеит лара Аԥсназы. Сҳәар сҭахуп, лара лџьабаа хашҭра акәӡам. Аусмҩаԥгатә иаҭааз еицҿакны ирҳәон Ҭамара Коӷониа лыԥсҭазаара дахьалҵыз даараӡа ишцәыӡ дуу аԥсуа жәлар зегьы рзы. Ас еиԥш ауаҩ ҟәанда илызкны ажәа аҳәара уадаҩуп ҳәа азгәарҭон аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Иара аусура аганахьала ҳамҭас иҟаз илымам зегь ыҟаӡамызт. Иара апедагогика аганахьалоума, аҳәынҭқарра аганахьалоума, ҳамҭак усҟантәи аамҭазы грамота, Валентина Терешкова лара иҩызцәа. Валентина Терешкова дызхагылаз фонд Мира ҳәа иҟаз аҿы апрезидиум далан. Ԥсык знык, ҩынтә длыцны, делегациақәа данымцоз ыҟаӡам, Камбоџьа инаркны дахымцацыз. Изхысҳәааз, ҳәашьагьы лдыруан, аҽеилаҳәашьа лдыруан, амода дацныҟәон, лусгьы лдыруан. 10-ҟа шықәса рҟынӡа насыԥ сымоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, Ҭамара Иван-иԥҳа лнапхгараҿы нас аус зуан. Раԥхьаӡа иргыланы, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, уи лусура ахәшьара аҭара сара зынӡаскгьы сымч ақәхаӡом, аха акызаҵәык сымҩашьо издыруа патриот дуӡӡан. Ҳараион мацара 10, 12 рҟынӡа ашколқәа аргылара лыллыршеит. Уи даараӡа иуадаҩыз усын, аха лара илыллыршеит. Уи адагьы сара ҩынтә-хынтә избахьан ашкол аргыларақәа ахьцоз, уажәы-уажәы ргәырҽанӡамкәа дааины игәалҭон, џьара хаҭабзиарак иагырмыжьааит, џьара ԥсымцқьарак ҟамлааит ҳәа, лара лхаҭа лыла иалырбон зегьы абри аргыларатә процесс ицақәоз зегьы. Баша аамҭа гара сара истәым. Сызлагаз аус аҵыхәтәанынӡа инасыгӡароуп. Арҭ ажәақәа лара илтәуп. Я безумно люблю литературу. К сожалению, в мои годы единственный факультет был в нашем институте. Все были на грузинском языке. Абсолютно. Я школу закончила с отличием, безумно любила математику, но я не имела эту возможность, чтобы пойти на факультет математики. Всё было на грузинском языке. Но, несмотря на это, если ты берёшься за дело, ты должен отдаться этому делу. Просто работать, просто приходить, просто занимать место — это не в моём характере. Ҭамара Иуан-иԥҳа акырӡа илашаз уаҩын. Лара илызку агәаларшәарақәагьы убас илашоуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.